Isichotho esimandla esikhatshwa zindudumo siphinde sadala ongathethekiyo umonakalo kwindawo eziliqela kwiphondo laseMpuma Koloni. Kwiintsuku nje ezimbalwa ezidlulileyo esi sichotho sishiye inguqulukubhode kwingingqi OR Tambo. Nayizolo ke siphinde safika singaphungisanga kwimimandla eliqela ngakumbi kwingingqi yaseMathole. Iintsapho eziliqela zishiyeke zimbanguza kuqoboqobo nanjengoko izindlu zazo ziye zashatyalaliswa sesi sichotho. Abanye babahlali kunyanzeleke bashiye izindlu zabo bafuduke bayokufihla intloko kubamelwane nanjengoko amaphahla ezindlu zabo emkile bambi beqhawukelwe ngumbane. Bhuti wam ndifuna semsebenzini kwathiwa endlini ikhona ingxaki ekhoyo, i-thunderstorms ebesifikile phaa nam xa sisemsebenzini esesigida esibhedlele ndizibonile iweather ibi-wrong but ke I didn't know what happened and then ke ndafowunela kwatsho uba ikhona ingxaki ekhoyo but ke ndiyeva ngomkhulwa wam I think nguye ozohlomla uba kwenzeke ntoni na but nam ndifike sekurongo apha endlini ezinani nibonile nje banifikile nje. Izolo kange ndilale izindudumo ziqale ngo-7 zawuphela nge-11:30 ndihleli kududuma bendiciba kwama elazulu lizandithatha kodwa uThixo wala kangalindithatha. Ingxelo zichaza ukuba esi siphango sonakalise izakhiwo neemoto ukanti okwangoku akukabikho zingxelo zigunyazisiweyo zabantu abaswelekileyo. Abeenkonzo zentlekele sele betyaliwe kwiindawo ezichaphazelekileyo ukuba bayokujonga umonakalo.